ober bro Breizh kre ha derc'her ar yaouankiz da chom da labourat e Breizh quoi. Da zont evel ar Paris, meus tra. Sur, n'eo ket diaes, n'eo ket diaes, n'eo ket diaes ober. Nemet a fin evit Europa warc'hoazh Breizh, Breizh vo kre, zo sur. Ils ont pas nous kalet, hein? Bon, il nous alors rentrer? Neuze, Ya? ya. Bon. Trugarez da vezañ deuet amañ. Gant plijadur, evel-just, hein. Ba, va, va anv, ma tel an lakaat va evit an plijadur, ouais. Prientet 'meus traoù, ouais. Roet 'meus ivez da Jakez, ouais. Entre ur gwelet Jakez un tammig. Da welet un tammig pezh zo ket gant an diennidi. Ah ya, setu. An dra zo bet va savet daou vloaz zo evit emañ l'acte unique european eo anv da poent-se. Setu ni, anv an diennidi, ma an trec'hiad da gomañs penaos o loc'het an diennidi, mat o gwelout ouzh an dra. Pezh labour eus geat. War anv da gentañ Yann Jestin, mat mat da gouzout eus pelec'h on, me zo chom on e Lesneven. Lesneven kreiz Bro-Leon. Hag me zo ganet e Plougien, un hanter-kantved zo deja. Plougien da dro en-dro. Hag e ti-kêr Lesneven eo un eil-maer. Hag me zo karget eus ar yalc'h, eus an arc'hant. Setu, n'eo ket aes atav. N'eo ket a-vicher aesañ, quoi. Memes eo a-vicher diaesañ ganti, met unan bennak a goar evit an dra. Hag a zo ben tri, tri varc'hloaz zo, non. 17 vloaz zo. Emaon en ti-kêr. Hag e bep tro e vez roet da kargañ kargañ yalc'h hag ar budjed din. Va, va micher zo emezo rener Ti an labour-douar war tri, tri diban, e kostez ar Vro-Bagan, tud, hein, tud pinvidik, sañset quoi. Ket quoi. Hag penn tri, teir ajañs, kostez an iliz, Plougerne hag Landeda, entre Leveloc'h pe du eo. Hein. N'eo ket pell da sedana. Un dra eo a vicher. Da gentañ edon deoc'h atav va penaos penaos e va-unan 'm eus kavet edon er breton quoi. Me zo va, va studi 'm eus graet da gentañ e skolaj Lesneven, evel kalz tud eus Bro-Leon da poent-se. Me vez ket desket brezhoneg tamm ebet. Eo, brezhoneg 'm boa desket, 'm boa desket. Me ouie brezhoneg dre va zud quoi. Met evit paseal ar bak, meus tra, vez desket pa tri, pa tri miz Vez desket brezhoneg deomp, ar wech a sizhun. Ar beleg eo, peogwir beleien, ekonomie beleien da poent-se. Vez desket brezhoneg deomp e wech a sizhun. Setu me 'rae da ouzañ ma 'z da dremen ar brezhoneg evit ar bak. Moyen on dit Hein? Moyen on dit Ah ya, ya, ya. Ben, t'as déjà tregont vloaz zo, hein? Ah ya, mais... Ya, moyen oa, ya. Mais evit, evit, da poent-se nemet evit ar mention. Ya, ya. Nemet ar mention. Ah, mais non, j'ai dit moyen. Ya, ya, ya. Da poent-se e moyen, ya. Hag setu evit brezhoneg. Ha goude-se, bon, e donet da gomañs studi evit bezañ medesin 'barzh ar marine e Bourdel. Hag eno em eus komprenet en breton. Te penaos eo Bon, e tud eno e memes skol ganen, hag a tud eus Etiopi, eus broioù en Afrik, tout memes skol, quoi. Hag komze o yezh, deus lavaret memes yezh ma yezh, quoi. Memes ar yezh ivez, meus o n'eo ket ar gall, meus o hein. Setu va dud n'eus ket komprenet memes kuitaet ar skol evidon da, da, da vevañ e Breizh. Eno 'm eus komprenet n'hell ket n'hell ket bevañ e lec'h all. An dud n'eus ket komprenet kwa, n'eo ket gwir kuitaat ar skol evit an e er marine, ben non, kuitaat em eus er bloavezh kentañ da stumm. Hag on deuet d'ober va studi e Brest quoi. Ya. Hag on eus ket da studi war saozneg, evit bezañ kelenner war ar saozneg. Tun bet ober skol un tammig, skolaj Lesneven. Hag ne va, va studi war ar saozneg, ma get ar studi war yezhoù keltiek, war brezhoneg evel-just, kembraeg ha gouezeleg ha zo ouais. Ha goude-se, ba benn ar fin, koz va skol, an va greg ar skol eo. Neuze an soñjet eo, ba, me n'en velen ket ma kêr ober skol pad Pa 30 vloaz, setu, ha penaos, eus gwelet ganen, eus bet daolenn ganen, ma vefe rafen ket da labourat barzh an ti-bank. Da poent-se ne gouie ket mat a-walc'h petra eo an ti-bank. Hag on eat, on kroget mod-se. Peogwir e gouzen brezhoneg, ben, Met da tout an tiez, gwelet mat partout, quoi, pe gouzout brezhoneg. Ket a tra gwelet da da beroute, normal. Setu, da penaos meus get kalz anaoudegezh gant an dud ar vro, bet c'hoazh pevar ar bloaz, goude bet Lesneven e Kreiz Labour-Douar pad pevar bloaz, goude-se on bet e Kemper ober ma keoc'h, me oa e karg eus penaos ar ger démarcheur, 15 démarcheur, me oa e Kemper da poent-se, bemdez da Gemper. Hag goude-se, bon, peogwir un tammig nevezet, me ra kalz sport, ya, nevezet tammig dre ar sport, ya. Gwelet ganen bezañ Gant war al listenn da vont en ti-kêr e Lesneven. Tu ne felle ket din gant war al listenn da vont en ti-kêr, ne felle ket din tamm a-benn ar fin, gouzout a penaos eo an traoù, peus kamaladed an ya, ya, allez, peus ket lakaat an anv fin al listenn, hein, kamadra, hein, forzh penaos ne baseomp ket tout, hein, bon, mat eo. Met da poent-se, ba, pezh 'oa da gavet al listenn eo e karg a-raok edo e ti-kêr Lesneven ba oe Ouzhpenn hanter-kant vloaz zo memes tud atav. A-benn dro-se, ba nin oa nin oa gounezet. Penaos eo. Setu ez on bet dilennet da vont en ti-kêr. Ne soñjen james, ma 'mije gouezet e vijen ket bet aet. Da penaos eo graet ar c'hleñved, hein? Hag a, bon, plutôt tud, tout nevez tout, hini bet da ouzomp edo kuzulier a-raok. Tu anvet da vont en ti-kêr, ha ha, bremañ ket kemer karg an traoù, hein. Me oa labourat en ti-bank, an arc'hant zo evit Ma eo delet brezhoneg, Setu, te penaos on gavet e, e, e ti-kêr Lesneven. Ha goude-se, neuze, evit kouezhet da ar strollad an dianidi, zo bet krouet dek vloaz zo. Dek vloaz zo, setu ket keit-se oa, dek vloaz zo, eo bet loc'het dianidi, gevredigezh an dianidi brezhonegerien, a zo loc'het e Aodoù an Arvor. Zo loc'het e kostez Lannuon. An hini eus loc'het an dra eo, mat gouzout anv, matre eo evit ac'hanoc'h ez an ket, eo Per-Yvon Tremel. Eus zo maer e Kawan, zo bet kannad pad e Penn-ar-Mad, hag a zo bremañ eil prezidant Kuzul jeneral Aodoù an Arvor, hag a ra kalz war ar brezhoneg, eus ket kalz gant tout ar c'horn-bro eno. Setu pelec'h eo lâret. Goude-se, a-nebeudoù, eo aet war Breizh a-bezh. Ni zo loc'het e kostez Bro-Leon daou vloaz goude. Setu neuze edo e c'hwec'h, ya, c'hwec'h ha 80. Hag bremañ ez eus war Breizh a-bezh en kêr, dianidi. Pezh zo mat da c'houzout matre eo ivez, eus dianidi a bep, bep parti. Hein? Zo un dra vat, din, dra vat kenañ. N'ez eus ket da ar c'hostezioù pellañ. Na tu kleiz, na tu div. Met ar re all eus tout, met met digor eo, hein, eus ket ne fait ket digor dezho, digor d'an holl, met eus ket evit c'hoazh n'ez eus ket. Pet a dud omp evit bremañ omp war-dro 60. Etre 60 hag 150. Kreskiñ a ra atav, gwir eo, tamm-ha-tamm, met gwir eo ez eus forzh penaos labour d'ober forzh pegement, pa weler penaos eo ma kerzh stuz ar brezhoneg. Ya, an dra-se a kement-se, peogwir ba kontadoù da vezeien zo ba Paris. Justement. Neuze lavar an unan, benn ar fin, omp nebeut a-walc'h. Hein? War Breizh a-bezh, pa joujer ba bep parrez peus tre 15 hag 30 pezh penn kuzulier ti-kêr, eus plas da gemer tud all. Hein? Hag ar strollad zo digor a-walc'h da, da zegemer a bep seurt. Pezh a zo mat evit eo spered, spered ar gevredigezh. Spered digor hag a eus tud da gen eus bep kostez, met etreomp ne vez bet james tabut ebet. Na zo, zo mat-kenañ. En em glevet a reer atav benn ar fin. Hag gwell a ran ya, ouzh ket mat eo spered matre ar brezhoneg ivez, pa vez voterezh, pa vez pe war skinwel pe war radio, brezhonegerien, tud dilennet o kaozeal asambles, ne vez ket james etrezo Gerioù giz ma vez lavaret a-wechoù e galleg. Ne glevez james tro an dra. A-benn ar fin an dud a oar atav en em gaozeal en doare kempenn. En em fin, e bezañ a-du ne gant egile en em gaozeal memes tra. N'eo ket, ne lopan ket eil war egile, quoi. Ne fin a zo en doare vat, quoi. Hag ar pal, ma keroc'h, ar pal a gevredigezh zo ma ker eo strizh a-walc'h hag asambles eo benn ar fin ledan-kenañ. En ar gêr, pal ar gevredigezh eo ar brezhoneg. Ar brezhoneg. Ober tout pezh a c'heller evit ar brezhoneg. Hag memes kinniget an dra-mañ, ma ker, n'eo ket diaes evit derc'hel en ho penn, en va benn va-unan. Tri B eo. N'eo ket bihan bi eo, ouzhpenn eo, sur n'eus ket unan ouzhpenn. Breizh bev bemdez. Zo, va, neus, zo un dra vat. Kaout Breizh bev bemdez dre ar brezhoneg. Dre eo, ganti zo a-bouez kenañ. Setu evit amni da zivenn da lakaat ar brezhoneg da vont a-raok war ar vuhez publik pe ar vuhez foran. Da gentañ tout, Doue lâret muioc'h deoc'h, evit pegeit eus moaien da gaozeal evit pad en en ur kart, en ur hanter? Hein? Mat eo? Gartedennoù Peogwir lâret din, hein, pa hein? Hag amañ keroc'h, pezh vo gellet ober, me a gomz deoc'h, me a va kodaou ni ober goulennoù ganen, quoi, hein? E skolioù, hag memes meus lavaret da gentañ, Evidon-me, un dra zo sklaer, e rankfer ober brezhoneg e pep skol. N'eo ket ken e Diwan ken eo, met evidon-me eo pep skol e Breizh, da nebeutañ e Breizh ar C'hornôg, Breizh emañ E pep skol on fet brezhoneg, evidon-me zo un dra normal. Memes da gomañs, 'barzh ar gevredigezh, oh, te zo te zo rivet lavar en dra da studiañ lesker an dud da soñjal, met non, pa soñjer mat, Mod-se e ranker ober. Ar brezhoneg ne vo saveteet evidon-me nemet dre ar skol. Dre ar skolioù, surtout ar skolioù am lakaat. Un dra zo dabet war un tenvien deoc'h an dra, du ar vuhez foran, ar skolioù. Pezh zo a-bouez-kenañ eo an dervezioù, eo ni zo bremañ o vevañ poent ar mare ar mediaoù, ex ma kerer. Setu a-bouez-kenañ evidon-me, brezhoneg radio, brezhoneg skinwel en tele hag ar brezhoneg 'barzh ar gazetennoù. Tout a ket ober, ha tout a ket kas war-raok. Tu as an dra nebeut a dra brezhoneg, met al labour zo ledan kenañ. Bon, davet d'un muioc'h ma war an dra. Penaos emañ keroc'h e vale ar gevredigezh? Lâret 'm eus deoc'h bremañ e oa Breizh a-bezh. Setu ez eus ni zo bodet, en em vodañ a reomp dre gorn-bro. Zo fin an dra vat, etu ez eus eus ket gevredigezh evit Bro-Leon, un all evit Bro-Dreger, un all evit Bro-Gerne, unan all a zo e Kreiz Breizh, unan all a zo kostez an Morbihan, unan all a zo e Bro-Naoned, Hag unan all zo e kostez Bro-Raozon, n'eus ket den ebet, Kreiz Breizh, ya, setu dra eo Ya. Hag vez emvodoù, ba neuze pan goude-se gant bep strollad, hein. Lod en em wel aliesoc'h evit ar re all, lod all a ra tre an emvod a bloaz. Hein. Pezh a zo diaes a-walc'h, ni zo a zo tout tud a zo kalz re grog. Dre ma 'z oc'h en ti-kêr, dre ma 'z oc'h mod-all ouzhpenn en ti-kêr out maer, tamm eil maer, kuzulier departamant, kuzulier rannvro, kannad, senatour. Poan eus kaout tout an dud evit un emvod-veur. Setu evit kentañ hini ez eus eus kaset er gêr da lavaret bon ya kalz traoù all zo met hirio e rankoc'h bezañ en emvod-veur an den brezhonegerien, surtout dek vloaz zo omp krouet, ranket ober dra bennak. Setu aze evit penaos a vale hag a mod all evit evel pep kevredigezh, pep hini ro e skodenn. Skodenn n'eo ket kalz a dra. Bremañ c'hwec'h ugent eur. Matre bremañ vo lakaet 50 skoed. Skoed, skoed nevez, skoed pounner. Skoed pounner. Hag ouzhpenn e vez un tamm subvention bennak, vez ket kalz a dra, met meus tra gant daou guzul jeneral a ro deomp un tamm subvention, hini Penn-ar-Bed hag hini Aodoù an Arvor. Evit c'hoazh e Morbihan n'eus netra. Bon. Mais gouzout ran an traoù zo war-raok e meus Morbihan dabot ar deoc'h peger gant ar skolioù ha n'eus ket ur pas bras-kenañ war-raok e Morbihan. E Blam, bras-kenañ. Ah ya, hag a-du me gav din an traoù a zo cheñchet. Etu etrehomp, evit bevañ etrehomp ivez, penaos 'vo an traoù, vez zo savet ar gelaouenn. Ar gelaouenn hag ar pezh a zo ne deu ket er-maez en doare sur resis mat a-walc'h, pleg an amzer da zont e vo gwelloc'h. An anv zo roet eo Boulc'h an Dorzh. Boulc'h an Dorzh eo anv ar gelaouenn zo savet ganeomp. Matre e deuio da vezañ Breizh bev bemdez goude. An daou anv zo brav, hein. Setu petra vez lakaet e-barzh. Pezh vez lakaet e-barzh zo pezh vez graet ganeomp. Pep hini en e c'horn-bro, pep hini en e di-kêr, evit gwelet n'emañ ket hon-unan. Unan bennak e Landerne, en Tobin zo oc'h ober o lakaat tout an anvioù ar ruioù e div yezh. Bon, setu zo ket da Landerne. E kostez Kemper, eus ket dre bennak all, tamm kostez Ploveilh gant Roparz Omnes. Lakaet an anvioù e div yezh war an henchoù bras. Tamm lakaet tout an anvioù e div yezh giz ti-kêr Plougerne gant Goulan Kervella, barzh an ti-kêr. Hag war ar maez, tout an traoù zo e div yezh. E Plougerne ivez, an dra zo nevez, dec'h edon gant ar rener an ti peogwir ben, ya. Hiziv ya, sizhun-mañ, ar miz-mañ, ez eus pemp bloaz warn-ugent zo eo bet krouet Intermarché. Bon, zo Breizh eo, zo e Breizh. Bon, paotr an Bretoned, ken Bretoned ar tro Setu, hag ar rener a zo, zo troet mat-kenañ war ar brezhoneg ivez. Setu, evit da wech kentañ, 'barzh ur c'homers bras a-walc'h, tout an traoù a zo e div yezh. Setu ma Deur Hein? Dra-se oa bet graet ba Drian. Ya, met gaftign n'on ket penaos eo ken. Mais e Plougerne eo dalc'het mat-kenañ. Hag mat-kenañ an traoù, hag an troidigezh zo bet graet gant Goulen Kervella. Hag an dra blij d'an dud. An dra blij d'an dud, setu bremañ eus anv, barzh kalz Intermarché a vo lakaet e div yezh an anvioù. Tu an traoù amañ, ça, hein? Besoin de doare vat, hein? Mat eo gwelet ar brezhoneg a-fin gant gant ar vuhez ekonomikel. An dud zo kompren an dra bremañ, quoi. Hag me va-unan, ben zo me zo e karg eus tri ajañs e Kredi Labour-Douar, alies ar skritelloù a ran a vez tav e brezhoneg. Met on vez cheñchet an dregant evit prenañ un oto tamm prenañ un ti. Lakaat ar ger mettons arc'hant mat ha marc'had mat. E brezhoneg, an dud zo a glask eo. Memes ma eo ker an arc'hant tamm, Met mat eo gwelet quoi, ar brezhoneg skrivet evidon-me, barzh ar vuhez ekonomikel. Dre gav din a zo a-bouez-kenañ, hag an dra emañ ba spered an dud a zo mat. Ma trewez oc'h ivez, gant e best tammig a vez lavaret. Zeus ur strollad e Bruxelles a zo e anv Breizh Europe. Breizh Europe a zo ken war an tu ekonomikel. Hag a zo loc'het, evit gouzout penaos zo loc'het an aoter ar tout Alexis Gourvennec, zo va prezidant din prezidant Kredi al Douar. Tu as mat Alexis. An anv zo bet savet en va burev pa oan o labourat e Landerne. Ma lavaret da Alexis, me vel Alexis, quoi. Ma lavaret me c'hwi da me vo dibaset gant strollad all hag a vo e Bruxelles. Ah penaos, penaos, ya. E Confédération Paysanne, me zo anv, zo krouiñ un dra bennak evit bezañ bemdez e Bruxelles e kourant ar pezh vez dibabet e Bruxelles. Ha ket gwir. Ah ben eo, gwir eo. Setu kerkent n'eus ket da vale, n'eus ket emvodoù gant ar C'hredi Labour-Douar, emvodoù gant Copagri, emvodoù gant tout ar re zo e karg eus an ekonomiezh e Breizh. Ha kerkent eo bet graet Breizh Europe. Hag Breizh Europe zo a-bouez-kenañ e Bruxelles. Setu penaos tout stalioù-labour e Breizh a zo e kourant da tout al lezennoù nevez, ma keroc'h, an traoù nevez evit Europe, eus an tu ekonomikel vez savet e Bruxelles. War-eeun. Hag eus tud bremañ labourat war-eeun e Bruxelles hag a skriv tamm kas fax bemdez da stalioù-labour e Breizh. Boan a vi tremen da Paris. Ah ya. Ah ya. Ya, hag abaoe abaoe nebeut amzer zo, klevet 'm eus lavaret gant ma mab, Ar prezidant bremañ n'eo ket ken Alexis Gourvennec zo ur mignon din eus Plouider, zo eilmaer e Plouider eo. Eo Jean-Pierre Le Verge, a zo bremañ e karg eus Breizh Europe e Bruxelles. Mat eo, an traoù 'za war-raok. Bon, setu aet un tammig benn da ya, ar gazetenn am eus asambles. Bon, skodet 'm eus lavaret deoc'h pegement am eus roet ganeomp bep miz. Hein. Setu ya, evit reiñ nerzh deomp etreomp e welomp petra vez graet gant pep hini. Pezh all am lavaromp ya, an eil d'egile, hag a zo a-bouez-kenañ. An dra eo ar vuhez benn ar fin, pezh a gont eo n'eo ket pezh vez lavaret gant an den, met pezh a ra. Hag skrivet 'oa deoc'h tu bennak, tu am eus bet darempredoù gant gant ar broioù keltiek all. Ni 'neus dalc'het an dra-mañ evidomp ya quoi. An trec'h na zepant ket deus al lec'h, na deus an amzer, na deus ar mare, na zepant nemet deus an dud hepken. James Joyce.